Añár channel ore subscribe goró, ar bell icon asé de híbare dabaibolla no fore. Kiyólla buli hoilé, añí zedún niki video dim hídun onora faibolla. Beggúnore assalamu alaikum. Welcome to Rohingya English Learning General Knowledge. Toi onora hañsé uggwá sebok ainilam, sebok ainni occupation part 3. Onora hañsé occupation part 1, 2, ek, dui foijjonto diya giyé. Abar ehón occupation part 3 onora hañsé ana giyé. Toi occupation onora hoiyí fán, onora hoiyí occupation mani óilde ham ókkol. Toi hondilla ham ókkol sai. Ek lombor mazé óilde teacher. TEACHER, teacher hoilé ustad. Toi dui lombor mazé óilde foreman, foreman hoilé ham dahái doiya. FOREMAN, foreman. Toi tin lombor mazé óilde chef, CHEF, chef hoilé e hotelor mazé zetará ni salon talon rande, itará ki hobo de? Chef. Toi sair lombor mazé óilde farmer, farmer hoilé ailla ókkol. FARMER, farmer, farmer hoilé ailla ókkol. Toi fañs lombor mazé óilde tailor, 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 tailor hoilé hóliba. Só lombor mazé worker, WORKER, worker hoilé ham goróya. Toi háñt lombor mazé óilde nurse, nurse hoilé añára hotáttu endilla maiyafua daktor hoó deri. Zeno niki maiyafua daktor asé, daktor. E hínore ki hobo? Hínor maiyafua hínore daktor no hobo. Daktor no hobo, hínore hobo de nurse hobo de. NURSE, nurse. Maiyafua daktor, maiya daktor. Toi ancto lombor mazé óilde ticket checker, TICKET, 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 CHECKER, ticket checker hoilé zetará niki trainor mazé, relor mazé otóba basor mazé zetará niki ticket ókkol check goré, itará hoó de ki? Ticket checker. Toi no lombor mazé óilde salesman, salesman mani óilde bisoya. SALESMAN, salesman, salesman hoilé bisoya. Toi 10 lombor mazé óilde chairman, CHAIRMAN, chairman hoilé ugata. Toi 11 lombor mazé óilde cobbler, cobbler hoilé sentar hongoriya, zutar senta, zetará ni hongore, ze niki hongore, híbar ki hobo de? Cobbler. COBBLER, cobbler, cobbler hoilé zuta sentar hongoriyare hoó de cobbler. Toi 12 lombor mazé óilde preacher, PREACHER, preacher hoilé waz goróya. Toi 13 lombor mazé óilde watchman, watchman hoilé zoidar. WATCH, watch, MAN, watchman hoilé zoidar. Toi 14 lombor mazé óilde postman, POSTMAN, postman hoilé zetará niki ek decóttu ar decót, ek farottú ar fare siñçí húdun de otóba maltal loiza, ítarare ki hoibó? Postman hoibó. Ager decór mazé telifón no táito, ki loizaito? Siñçí loizaito. E górottu o górot, toi e decóttu o decót, endilla gorí giya habor sudún loizade, ítarare ki hoó? Postman buli hoó. Toi 15 lombor mazé óilde driver, DRIVER, driver hoilé, ei hotáttu gari sola de ítarare hoó de driver. Toi 16 lombor mazé óilde shopkeeper, SHOPKEEPER, shopkeeper hoilé duainna. Acá goijjí onora beggúne bála gorí buzí faijjó buli. Onorare cúkuriya añár video sai de híyanolla. Toi onora subscribe goriba, subscribe goitto tiya no laibo, hono kessú no laibo, lal button uggwá diba, dabaile óibo.